Vinaka, au taura na gauna oqo ena yakavi nikua meu vakavinavinakataka na matabose, Qele Maroi, na turaga na Vunilewa. O ratou na veiqaravi tiko, na kena qaravi tiko na iTaukei ena vuku ni veivuke, veivakatorocaketaki yaco tiko. Au vakavinavinakataka na veiqaravi ratou veiqaravi tiko kina mai na mata e 2024 me yacova toka na yakavi nikua. Ka kece mai caka tiko ni vakamuri tiko ga vakamalua. A mai vakavotukana tiko matai ni sasaga au curu mai kina. A ratou vukei au kina, caka, saumi lesu, a mai yacova toka na kena ikarua. Au veibolei vei keda na noda da sasaga tiko mai, da vakamuria na ivakasala, eda cakacakataka vinaka na ka sa soli. Ena qai tete ni na veiqaravi oqo, nodratou lewa matau na Vunilewa kei ratou na matabose, kei na navuci dua na ikotokoto ni kena vueti. Ka levu na vakavinavinaka tiko. Me yacovi nikua mai soli tale dua tale na veivuke na ikarua ni wasewase vei au mada ga na tu mataqali. Me yacova toka kei na ikarua ni wasewase, ka levu tiko noqu doka tiko. Laveti kina na Kalou na vakavinavinaka kei ratou na veiqaravi kece tiko ena ruku ni tabacakacaka ni Qele Maroi. Vata ga kina na minisita ni iTaukei, Honourable Vaso, vata kei iratou kece na liutaka tiko na kena monataki tiko na noda vueti na kawa iTaukei. Sega ni toro balavu, ka levu ga na vakavinavinaka. Ni vakamuri vakavinaka na ivakasala, caka vakavinaka vei keda so sara vaka era mai yalolailai tale, so sara vakasuka tale. Ia vei au cavuta tiko nikua, au rawa ni vakadinadinataka tiko nikua, sega ni ka vou na ka caka tiko qo. E ka vinaka, vueti keda cake tiko kina ikawa iTaukei. Ni mai vakadinadina bulataka tiko na yakavi nikua. Au taura na gauna qo meu vakavinavinakataki kemudou tale vakadua na veiqaravi, turaga na CEO, kei vei iratou na liuliu ni veitabana duidui. Me yacova nikua, e vakalougatataka tiko na tabacakacaka iTaukei na Kalou. Vinaka vakalevu.